Yo, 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 yo! Ha, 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 hallo! Ja, ein weiteres Let's Play von Firewatch. Mein Name ist Gritti Bounce. Oder Gritti Bauens, wie auch immer. Wie ihr wollt, mir egal. Die Deutschen sagen damit gerne Gritti Bauens. Eigentlich original Gritti Bounce. Aber ist auch egal. Ist ja nicht so wichtig, Namen sind nicht so wichtig. Das Game ist wichtig im Moment, geht jetzt und ich habe keine Ahnung, was ich muss machen. Seit der letzten Aufnahme bin ich da zurückgekommen. Ah. Alles klar. So ist es. Genau. Jetzt sind wir zurückgekommen und wir haben angefangen, das kaputte Fenster zu flicken dort und jetzt sehe ich gerade, da kann man noch mehr. Aha, kann man noch mehr Brettli da unten holen und dann wahrscheinlich oben nageln. Mehr weiss ich gerade nicht, was zu tun ist. Wir werden es sehen. Du, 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 du. Oder? Wo ist die kaputte Scheibe da? Board up! Top-Typ. Ja, da fehlt uns aber noch eins, hä? Oder lassen wir da zum Rausschauen? Ah. Eher nicht. Schade. Ja, dann gehen wir halt nochmal auf eine Runde. Hat sogar keins mehr gesehen. Da. Ja. Ja. Haben wir noch so einen mitnehmen, oder? No, no, no. Eigentlich nimmt mich wunder, ob ich noch irgendwie meine Thermosflaschen oder so mit Wasser füllen und mitnehmen. Ist so, bis jetzt habe ich es zwar auch nicht gebraucht, also ich bin irgendwie durstig gewesen oder so. Aber rein aus Interesse. I got that window all patched up. So, what should I do now? What's next? What's next? What do you think is next? Well, you've been the one giving me tasks for 2 days straight. What's next is you sit in that room until September 1st and call me at the first sign of smoke. Oh, yeah. Why don't you let me know when you're mentally prepared for that task and I'll give it to you. Ja, es ist eben. Wir müssen eigentlich gar nichts machen, außer es brennt. Und wenn es nicht brennt, dann haben wir einfach nichts zu tun. Dann sind wir einfach so ein bisschen da. Ja, aber ich sagen, wir sind ready, oder? Okay, I think I am ready to tackle my long-term commitment of keeping this national forest safe from total destruction. I Voll am glad übertrieben. To hear you've really thought this through. Of course. Cool. We've issued you a comfy chair to sit in and everything. It's not really that comfy. It's wooden and there's no padding. I think I actually got a splinter in my thigh this morning. Aww. Well, regardless, take a seat. The forest depends on you. Day 9 schon. Hä? Haben wir aber lang geschlafen. Ja, was passiert als Nächstes? Ja gut, wäre auch, wenn jeden Tag irgendetwas würde passieren, wäre ja auch ein bisschen unrealistisch. Oder? Hello, Henry. Having a nice afternoon? Ja, es geht wirklich. I might never leave. Well, I called with some bad news. No. Two young women, Chelsea Stevens and Lily McLean, were reported missing. Oh. They've got parents out in California who haven't heard from them in a week. They were supposed to meet an aunt down in Cody. If they're the girls from last week, then you're probably the last person to have seen them. Das sind's. Well, it's a big if. It might Oh. not be them. Look, Doch, it's sie not sind's. gonna be an issue. I mean, if they turn up dead, then maybe. Should I just not say anything and save us the trouble? Mhm. I think it's worth mentioning something. Yeah. I'll keep it vague. I really don't want to talk to the cops. Me neither. All right, Henry, thanks. Enjoy the sunset. Thanks, Delilah. Okay, das war's. Schon. Day 15. Ja, da verstreichen so die Tage, ne? Mit dem nix tun. Ja, laden, laden, laden. Was kommt jetzt? Henry? Henry, wake up. Oh. Trouble. Get out of bed and pick up the radio. Ja. Lass mich zuerst mal verwachen, hey, Lady. Brennt's irgendwo? Dort ist sie, hä? Nein, ja, komm. Ich bin wach. What do you want? Hey, you big dumb idiot. Was? Julia. Fuck. Hi, Jules. Oh, you sound tired. I am. I am. Are you having a nice time? Yeah, it's good here. It's beautiful. That's great, Henry. Really great. Well, I'll let you get back to sleep then. Okay, Jules. Delilah seems nice. Mm-hmm. Sure. Bye, baby. Ich muss jetzt gerade ehrlich sein, es hat mich ein bisschen geschudert. Ganz leicht. So ein bisschen, ihr wisst, es war schon ein bisschen Gänsehautstimmung gewesen. Vielleicht ist es jetzt für euch nicht so übergekommen, aber es hat schon eingefahren, dass sie jetzt da sich zu Wort gemeldet hat. Schön, schön. Two Forks. Is it too much of a pain in the ass to bring supplies all the way up to Zimmer. our towers? Well, I get my stuff hand-delivered. Oh, how's that work? It's the perks of a decade of service. You're out hiking in 90-degree heat, and I get to do crosswords. Isn't life miserably unfair? Anyway, when you find the supply drop, remember it's not just for you, okay? Other lookouts, biologists, a few people get their food there, and I don't want to have to call in for more. There should be loads of good stuff, though. Beans, prunes, jerky. You know, my sister eats 6 prunes a day. 6. She's, like, really precise about it. She'd be great at this job if she didn't need wheelbarrows full of marijuana to function. Ja, also. Dort sind wir ja schon mal gewesen. So, like, 2 weeks ago, you called me in the middle of the night. You were sleeping, I guess, and all I heard was the name Jules through the mumbles. I just What? thought it was so sweet. I wanted to wake you up, but then I thought maybe you were having a nice conversation and I'd just be spoiling it. I hope you're doing okay, when it comes to her. Oh, good. I am. Good. I'm glad. Oh, look. So, a couple of months before I took this job, I was with this guy, Javier. Ugh, he's incredible, caring, sexy as hell. He was a driller down in Casper. We dated for almost 5 years. I was working with the Wyoming Outdoor Leadership School, and I was obsessed with it. I wanted to be an instructor so badly. And I was sure I was going to marry Javier as soon as I could be bothered. WALS was also a good excuse to get out of town, drink whiskey in the mountains, cut loose. Then, Javier's brother's brother got killed working in Gillette, and some reason I didn't come home. Javier said it was fine. He'd go to the funeral, take care of his mom, stuff like that. It'd be easier solo. When he came back, he left me. I came out here. I lied and told my sister he fucked our neighbor. So, I lied to you. I came out here with a broken heart just like you. I figured you've told me so much about you, so there's something about me. We both fucked up. Seems like, ja. So, wo ist der Supply Drop? Da hinten, oder? Jo, jo, jo. Es würde mich nicht wundern, wenn es irgendwie kaputt wäre oder geklaut oder irgendwie etwas. Ah! Das ist mir. Ich habe irgendwie Lust, das auch noch zu klauen. Fuck. Moss Peak. Ja. Spruce. All right, I got everything I need out of here. Time to chow down. Just yours, right? Who do you think I am? Ja, wir haben schon geliebäugelt damit, alles mitzunehmen. Nicht wahr? Tag 64. You've got a front row seat for what might be the biggest fire of the year. Oh. It's really going. Feuer! I'm gonna call it in. They'll send in a hotshot crew for some suppression, Wir sind but nicht raus. I bet we'll be stuck with her for the rest of the summer. And she doesn't have a name yet. I usually think of something funny or something practical or a little risque when coming up with them. But why don't you do the honors? Ja, gern, ja. The Big Fire, the Fletch. So, no ideas, huh? Maybe we call it the Flapjack Fire. Can you sell that as a name? You really like that, huh? Yeah, I said I did. It's funny. Fair enough. Flapjack Fire it is. They'll probably ask me if it was a camp cooking accident or something. Ja gut, So there's this creek down the hill, and denke mal, wir gehen you dort know what my hin, oder? Favorite thing to do is? What's that? I love to take a bottle of whatever I have on hand, plunge it deep into the water, and let it chill in there all day. And then on nights like tonight, when it is so disgustingly hot, I have something nice and cool to drink. I learned that from my sister in Santa Fe. She'd do that with a bottle of tequila near her house and make margaritas the size of your head. You'd like it there. I've had one too many bad experiences with tequila. A little reticent to try it again. Well, maybe you just need a new, good experience with it. Yeah, maybe. Are you looking at the fire? No, I'm not. You should. Let me know when you are. Ja, also los! Unser erster richtiger Auftrag, würde ich jetzt mal behaupten. Vorher war immer noch so ein bisschen das Campfeuerli gewesen, jetzt ist es ein richtiges. Wo müssen wir hin? Ist das jetzt auch markiert da? Der Feier? Nicht? No. Ja, jetzt gehen wir einfach. Ich bin jetzt einfach mal drauf los. Ich sehe irgendwie so gar nichts. Ah, warte, wir haben doch ein Ding, oder? Oho. Eine Lampe. Oh. Ich Weiß gar nicht, ob's da durchgeht oder nicht. Okay, I'm looking at it again. I love how they look at night. During the day, it's just smoke, but when the sun is down, you can just get lost. Ja, hat schon was Schönes irgendwie. Yeah. I'm glad you're here. Me too. Good. I don't talk to the other lookouts as much as I talk to you. Not in the same way. I know it's probably been a while since you've connected with someone the way we have. I don't mean to get all heavy, but it's been really nice. I wish I was over there. Oh. I wish you were too. Oh. We could sit outside. We could talk without these radios. We could. What? What could we do? Well, let me tell you. Oh, what? Ja, das ist jetzt aber ein bisschen gemein gewesen, der Schnitt, hä? Erstens haben wir nicht mitbekommen, was sie hat wollen sagen. Und zweitens haben wir dort die Map und so, also nicht können updaten und das Zeug nicht nehmen und ja, und ein bisschen für nichts gewesen, der Ausflug. Ah! You're going fishing without a license? It's Oh, one we got fish, and I'm sick of all the stuff I got to eat. Well, I won't tell anyone you're a poacher. Geil. That reminds me, I keep hearing reports from Fish and Game about a problem bear they're trying to keep tabs on. Can you search around the lake for fresh tracks and just let me know what you find? There was a crew burning fire lines out to the east, and I think sometimes it riles up the wildlife. Du, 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 du. Problem bear? Fuck that. I am of the opinion that they are all problems. Come on, please. Ja. Well, I've seen what they can do to a tree, and trees aren't even food. Thank you, Henry. Yeah. Ja. Da immer noch Überreste von unserem ersten Auftrag. Feuerchen. Aber jetzt gehen wir fischen, wie geil. Sicher ein Bär dort. Und wir kommen nicht zum Fischen. Oder wir fischen einen und er klaut ihn an uns. Die Wetten sind angenommen. Oh, eine Note. Clipboard. Someone left their clipboard out here. Huh. It could have been one of the Fish and Game folks. See if there's a name or a credential or something. I can call it in. Ja, ich würde so gern. Aha, was? Aha. Ha. Oh. Alright. What? It's... Holy shit. What's going on? You didn't actually find a bear, did you? Someone has written down what we said to each other, have been saying. That What doesn't the make fuck? any sense. I don't talk to the other lookouts as much as I talk to you, not in the same way. No way. Wait, hold on. Something's out here. Henry, Oh. I'm worried. Ja, ich auch. You didn't find and eat any mushrooms, did you? I mean, they can be fun, but also devastating. Regardless, just let me know, okay, Buckaroo? Das tönt nach einem I don't know Lautsprecher. why I just called you that. Jetzt kann ich nicht mehr fischen, hä? Das ist jetzt nicht mehr so wichtig. Ja. Oh, motherfucker. Wow. Henry, are you there? What happened, Henry? Hell, I got hit in the head. Punched or something by someone. Are you serious? What the hell is going on out there? I don't know. Jesus Christ. Let me get this straight. You found a clipboard with, what, transcripts of our conversations? What else is on it? I don't know. It's gone, along with the radio of theirs. Somebody out here could have just killed me, Delilah. I don't. What the fuck is going on? What's Ja, what the Wapiti Station? Fuck? I don't know. I saw the name Wapiti Station right before I was cold cocked. Does Wapiti Station mean anything to you? Wapiti Meadow. Maybe it's Wapiti Meadow. It's on our maps. It's not too far from where you are right now. It's north of the lake. It looks like there should be a trail somewhere on the north shore of Jonesy Lake. I'll start hiking that way now. God damn it, my head. Are you sure you saw what you saw, Henry? Maybe you pissed off some more campers and they came back to sucker punch you. Glaube eher nicht. This just seems like a misunderstanding or something. There are people listening to our conversations. The person or these people were hiding in the bushes down here. What the fuck, Dee? I don't know, Henry. This sounds crazy. Yeah, and you're not the one who just saw our words on a clipboard out in the middle of nowhere. Those words were from 2 weeks ago. I know they were. So what's to say that they don't have transcripts from 3, 4, or 5 weeks ago? Our entire relationship, friendship, our whole summer. Someone is out here with a walkie-talkie taking notes and talking to God knows who. Ja, es wird irgendwie immer stranger und verrückter, aber jetzt geht das Spiel endlich mal so ein bisschen los, gell, habe ich das Gefühl. Well, you're probably already on Oh, your jetzt habe ich way. Wieder. Be safe. Ja. Habe ich wieder verpasst, dort zu drücken. Jawohl. $2,50. Gut, das ist irgendwie kein Hinweis oder so. Ja, rühren wir es am Boden. Braucht ja schließlich niemand. Hey, who are these guys, Ron and Dave? They're leaving notes for each other in the boxes. Is there any chance that they had anything to do with those girls disappearing? No, they're both rangers. They're not out here this season. I didn't really know them that well, but I always assumed the only thing Ron cared about was chasing tail and getting loaded. It's somehow comforting to know that he was able to keep up a correspondence with someone who wasn't going to send him a topless Polaroid. Alright, ja, irgendwie die Notes interessieren mich jetzt im Moment noch nicht so. Ah, vielleicht müssen wir das mal dann noch durchlesen, aber jetzt ist gerade Wichtigeres. Ja. Ja, was ist das? Alright. Wo sind wir eigentlich vorher? Sind wir da unten über der Ruby River, hä? Und dann, genau. Und dann war da ein Cut. Wir konnten nicht weiter. Aber jetzt gehen wir da hoch. Nördlich. Würde ich mal sagen. Es ist schon jetzt gerade vorher, also ich muss wirklich ehrlich zugeben, ich habe so eine leichte Gänsehaut bekommen vorher. Also dort das erste Mal, wo er vermeintlich mit der Jules am Walkie-Talkie war. Und jetzt gerade vorher, wo plötzlich die Scheiße abgegangen ist. Ist schon mysteriös. Leicht erschreckend. Ja, wir werden sehen, was noch passiert. Ich habe wirklich keinen Plan. Ja, ich glaube, wir gehen da durch, oder? Ist das da? Ja. Denke schon, hä? So. Ist ja nicht natürlich. Von Menschenhand geschaffen. So. Ich muss jetzt einfach ein bisschen reden, dass ich nicht so nervös bin und keine Angst habe. Nein, Angst haben wir nicht, aber verschrocken sind wir vorher. Muss ich ehrlich zugeben. So, wo gehen wir jetzt? Da, Weggabelung. Gucken, bevor wir uns wieder verlaufen. Da hat es gar keine Weggabelung. Dann können wir da schnell schauen, was da ist. Da ist wahrscheinlich gar nichts. Oh. Stimmt, er hat sie nicht mal gesagt, wir sollen da. Aber das ist axtmäßig. Ah, Chop down. Ich habe aber keine Axt, hä? Vielleicht könnte man da mal. Ja. Das sieht doch so aus, als könnte man den dann da, oder? Fällen, dass er da rüber geht und wir könnten da rüberlaufen. Könnte sein. Ich weiß es nicht. Weil ich kenne da die Optionen, die man mit dem Spiel hat, kenne ich gar nicht so genau. Ich weiß also nicht, ob das überhaupt eine Möglichkeit ist, so etwas zu machen irgendwann. Ob man überhaupt mal eine Axt überkommt oder. Ja eben, so inventarmäßig ist ja auch nicht der Haufen los, weil ich habe ja vorher habe ich gerade noch eine Fischerrute in der Hand gehabt und dann habe ich sie eingesteckt und irgendwie führen kann ich sie ja nicht. Also, Whoa, Delilah, there's a big chain link fence between me and the meadow. I don't think I can get past it. A fence? Yeah, How big? Big. It goes off in both directions, acres. What the fuck is going on out here? Whatever it is, someone doesn't want anyone to know about it. Sometimes biologists will cordon off a little area to study flora or whatever, but that's only a few square feet usually. That's not what this is. Well, see what you can do to get past it. Ja, das können wir aber noch reporten, oder? Looks like goddamn Area 51. Maybe they've got aliens. That'd be exciting. Yeah, Nein, we'll see about that. Ob das so exciting ist, bin ich nicht sicher. Ja, also, wir müssen da irgendwie reinkommen, hä? Durch den Hag durch. Vielleicht hat es irgendwo ein Loch. Oder da. And what are the odds they left the gate unlocked? Pretty low, I'd imagine. Ja, ich weiß. Look, I'm not gonna be able to get into this place. Shit. Ja, come I on. don't know how long I can dick around out here until someone notices. God, if you were an actual firefighter, you'd have that gate down in two shakes. Da kommt man nicht drüber. Hey, Nein. Actually, those guys doing the controlled burn, they might be able to help. Where are they? Beyond Ruby River, there's a scout camp. They burned a line a few days ago that should let you hike right to them. Well, that's great. If they haven't left, they're probably the type of guys who would help you get through that fence. Oder ich schlage da einfach auf. Funktioniert nicht, hä? Da habe ich schon gemeint, ich sei voll der Held und hätte das herausgefunden. Aber nein. Ja gut, dann kommen wir da halt nicht rein und dann machen wir das andere. Gehen wir halt zu den zwei Vögeln. Wo sind die nochmal? Da ist Gate, eben, ich komme da gar nicht hinterher. Du, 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 du. Was ist da noch alles? Alright, also auf jeden Fall. Auf jeden Fall, auf jeden Fall, auf jeden Fall. Lalalala, muss ich da ein Päuschen machen, weil ich weiß es gerade nicht, wie ich weiter soll, und es ist auch schon wieder Zeit und so und so. Auf jeden Fall, danke fürs Einschauen. Einschauen, reinschauen, schauen ein. Einschauen. Reinschauen. Rausschauen. Reinfahren. Rausfahren. Heimfahren. Ja. Liket es euch. Abonniert meinen Kanal. Wär nett, wär cool, wär toll, wär supi. Also, bis dann, macht's gut. Ciao, ciao, ciao.